Jelly, pulisin naso. Ha? Pulisin. Quindi ho tutto forza. Guarda, quella sarà la preghiera a fianco Sempre. Request ng papa niya, video pa daw, video. Uy, pogi, pogi. San Sandro. Mumulaw. Meron si Jerly may bibisita. Si Angela. Ano. Ang bayit naman, Angel, braba. Huli. Nakikinig kay ano. Nakikinig si Jerly kay Angela. Basta. Aspetta dei buoni sarà la piede. Il pantalone. Sistemiamo troppo. Guarda. Si Sandra mo, bago iyak ka. Aspetta Jelly, cosa dicono? Ah. Ganda Quando sa parli pa. Pepe è difficile, perché è troppo scalato. Ay mo. Ay, papa. Ciao, papa. Si papa. Ay, tatay. Ciao, tatay. Ay mo. Ciao tatay, sono Dali. Jerry. Dali, papa. Gusto yung tatay. Oo. Ciao, Dai tatay. Jerry, na, ala. Non ti porto su marino. Oo. Dai, saluta. Saluta, Ciao, papà. Tatay. Come stai? Ciao, tatay. Sono bravo. Nakakamukha ni parang din. Dai. Nakakamukha mo papa mo. Tatay mo. Order lahat. Hmm. Saan ka nagpagupit? Patay na. Ewan ko dyan, pinag-practicean ni Sel yung Italianong barbero. Wala, hindi rin nakuha yung gusto ko. Pangit yun. Magkano binay? 10. Pangit nga eh. Sabi, yaman na. Ayos namin. Summer naman eh. Kaya nga, yung Jerry, no? Oo, Angela, no? Wala ko magpapagupit ng Jerry. Yung tinatawagan ni Parang Rodel. Ay, hindi na. Nakakita ko ngayon sa ano eh. Oo. Sa school. Bakit tayo mo dun? At least kilala na yung gupit. Alam na yung gupit. Ciao, Jerly. Ciao kay tatay. Tamo, kaya magaling si Sabrina. Kaya magaling mo si Sabrina. Tulog sa tanghali. Ayun, kulit to. Ang kulit to. Ciao kay tatay mo. Dali, para makita niya to. Ciao. Request ng tatay niya to eh. Sa Sandro. Dali, sando, ciao. Sana ka sumigaw na sando. Sabrina tulog. Bye-bye.